1996 азы фарӕстӕм августы Кремлы куранттӕ фыццаг хатт ацагътой Уӕрӕсейы паддзахадон гимн. Уый ӕрцыд президент Борис Ельцины дыккаг ӕмгъуыдмӕ инаугурацийы рӕстӕг. Уӕд Уӕрӕсейы гимны ном хаста композитор Михаил Глинкайы фыст патриотон зарӕг. Уӕвгӕ, Спасы гӕнахыл сахат сфидар кодтой ӕвддӕсӕм ӕнусы. Аразгӕ та йӕ скодта 1600 дыууын фыццӕгӕм азы англисаг дӕсны Христофор Головей. 1600 дыууын фӕндзӕм азы уырыссаг аразджытӕ гӕнахӕн скодтой дурӕй сӕр. 1706-ӕм, 1709 азты Петры Фыццаджы уынаффӕйы фӕстӕ нӕ бӕстӕ рахызт рӕстӕджы иумӕйаг нымадмӕ, суткӕтӕм гӕсгӕ. Спасы гӕнахыл 1706 азы сфидар кодтой ног сахат, уый дӕр балхӕдта Петр Фыццаг Голландийы. Сахат рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мелоди дӕр цагъта. Рӕстӕгимӕ-иу ӕй бахъуыд ӕрмӕст цалцӕг кӕнын.